Moja male nata, okemanga moja male nata, kanzi se kabina wala ilala utala. La ilallah, ilallah, Allah la ilaha illallah, illallah utala. Illallah ta'ala. Badi lungal kuntum ka balin jate studio lamula be dawda katon kata fo koyna ka falen ko assalamu alaikum ngal kuntum dino kanin tiala ngala tin tuma sabata la nala globa kan sim ka dua bake kaje ko minan sentarin be kendiarin jatul be kendiarin be niolam be singla odo kamala man sabata la kun fa kuna dammanne wono aflenti ala de maro fana sona ndimi alon ko fo nyina fana nata kayra kono alla talbol alla do kol mi alon ko lamu sakhi ak wasiseti woni malik sane jate studio dalta ka programme mun nata la wala mun ka kacha dino la ma fon la ka nyokonto dia amanke de le alon badum mul bela ma ka wala mun na ka molti bari ndimi alon ko mi jang manke londi dem bulu wala fa itan do kenya kana dron ka nyokonto dia dino la bitum be mun ka dron nse tendroni jero samba jiate studio do ko fana be manager kana duma anin do kunyol fana be ne be konto woni lamma fana be dawda mun yalon ko e be gambe kada fo gambe bantala mba falen ko ramadan mubarak kad be konto sunkar karo mun yalon ko mba kono ni nema karo bidum se ba filenti ya futra ma studio kono mbe futra ma se badil fana konto sinadum kacha kono mun yalon ko kamon dali kana tale ngalamol fana be konto kal hakke dani birin afolota wato man soto bari ala tentu badum man sabata la dole ko beno frenti nata wato soto kaji kana ka badil fana konto dia dino ma fana birin yaku bangi konto ba fo en karaja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. على جاي كاتنتو على جاي كاتنتو manso men afan folo sawata ka fanjayi ka fantentu jannin tenturu lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alaihi wasallam kila men atalefisiyata alala dafin umume beti o tambirin kola alhaj malik sane nge konton baake ke konton sunkarola ke konton inila dimbayal mume be nga namaneje ba konton alhaji abu sao ani staffol mume be nga banko alfal mume be konton kabirin koyna fo katon kana bula fo korel kan kabirin gambia fo gambia e bantala akuma kan kasi dawoda kali be konton famma jiyo kontorola kali konton arjanna dingol la konton dirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Komen alay malik sana ya bange nyamin abe alay wanyam duwal meliketa nun serum alala fannin sireya kan wo duwalu jabita alhamdulillah fo mansatalla ayem balundi kafurin jata kendeyama fonniyo futata nyinan fanantama ya rabbi ya rabbana alamu alayen na sunkaroli muta alamu alayen na batoli muta batoli melbe kela kono alibadima yaqub sise anin alhaj malik sane ka fali assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. barka pake bidum badru wuramu konton joti ademo mo kabo sego datu nga seria ko sisiti bidum na lamgal fana konton ma fana ko bismillah programme ni dawlo bidum kuma kawal mu yalon ko badum hamadu mantima mu yalon ko idrata salon ko bidum
bota man sabata la ma fanna multi nyara la nyamin ton tel jondi la mantima al safaha mo nyama woto kamala seko nse kitabo yele bari mbika fon kunfe mumbe safere ngolo ka banke badi fanan sakal mo do nyama bitum ba fulen ko sa jube bi ba fura wala damunto ne mo mu yalon ka be safira kano yi fo ne badi fanan se no konto dia jila ma foda sise mande mo abaraka bake alhaj malik sane ba fole ye barakallahu fika alamu alayni baraka alamu alayni jo abe wonyalema sunkaro karo mu karbu nyaari ngoleti nemo karolem wirginte ya karolem junubi kafaro karolem mengalon ko a nyongo man siya karoli kono wo kammala nsina dun kaca doli kono karola ala halo ma fangol la ka domandin kaca wo kono insha Allah anin kaca to malu membe dending sun karola ani membe dending na dino ni na hadamadiyalula kanyoso hakili la je niyaje man satalla man saba man sakallankew aya dali ala kitabu nyaari ngokono sunkarola ala haloto bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna man satalla ka tala hadama dum mel yalon alul limaniyata ngasun karo farlayandi alukan ka sun ka batoli ka kono ka fantomuto ka kono yamar sokolula ka kunyumali siyandi ya kono la ko nga farlayandi nyamin mo fololu kan medi sawata atelu nyato nyin kamala ko alsislan alala bayri sun karo atelam karoti me yalon muslimo la alanya silango akalankene ma kono baki nyin kan ke fanto muta nidi ya kuoluma kaman satalla batu ala yamarolu kan ka ikodi ala fatandirolu la womu kuleti me yalon ko limani ya mo damma wala ka keno hadamadu ngo men ngalon ko aslanta ala taala man sola wala kamma wa qala abu husayn ay nyimbange maana qawluhu kome man satalla ya dali nyamin as-sawmu li wa ana adza bihi kullu ta'atin shawabuha az-zannatu wa sawmu jazauhu liqa'i anzuru ilayhi wa yanzuru ilayya wa yuqallimni wa uqallimahu bila ruslin wala tarzumani abu husayn ako masatalla ya dalinun kafako sungo nin hadamadin ya sungo ka nyama ajo ata ala taala manso afangale ba jodila ite sunna la men sungo ka nyama ako bara o bara kendolito nin masatalla ya muta ajo kake arjannoleti bari sungo abala jodo kono wolom nyinti sunna kendo momen nga sungo ka anyama ning lungo men ibe imari go be nyoyala ala taala man so safay ko laftale ete jondingo ye jubero ke
ntama satallala mfana nga juubero ke katarete jongo kan yandiyamu ñoyandi mfana ngediyamu ñoyandi ata kela kilariyatin ni tema ata kela kanna soritin ni tema womu jobalati jome ngalon ko asembo warata kasiya jolu mume beti sunkaro karo nemo karolem junibe kafaro karolem kamforo ya karolem ala ñintili tan folo womu nemo leti a sunnaliyen ala tili tan fulanjango womu junibe kafaro leti a sunnaliyen ala tili tan sabanjango wolamu kamforo yati ka jongo kan horoyandi ka junubo julo bondi i kangola yaga khayro julo soto ka nemo julo bule kangola ke saba ke dundi alala nemo kono natelemu arjannoti alamu mansatalla ay woke mume peyin wala sabu sunkaro ala ko ala nya silangalem niye mira ye fanto mutakabirin fajiro wato ite domoro kela ite minna imanyan kuma jaw fola nidiya kuwolu ye kola di wolula ye nyatilin alala kuma kende satotu anin bara kende keto anin ka bara kendolu bara anin ka bala fa fuwarolu yen anin miskinolu ala yetela kuwo soniyandi katambi melula ye bala fa soto yen ye hine yen ibe wo men ke kan iba ke kan ifanga jatole yen yomal khiyama lolungo nin wato menna mansatalla aye mari aye jo isinata nyinnako nente yalon na balwo mume be mba be kala khayro baro leti nyin sunkaro karo kono wa kamma kila sallallahu alayhi wa sallam aya banje ako fa ya'muru Allah ta'ala al-kiram al-katibin fi shahru ramadan sunkar karo kono malaikolu melika barolu safe jongol la barolu ala si ya mari asafo yeko kabirin karo nyin silo man satalla si yamaro di wa malaikol la bi an yaktub lahum al hasanati wala yaktubu alayhim sayiat wa yamhu Allah ta'ala anhum zunubahum al-madiya ala safo malaikol yen ali sunnalu ali bara kendo damma safe yen bara jawolu ali kanawoli safe ila bara batako kono adu mansatalla asiburu garoke ku jawolu la anin bara jawolu la melu tambita ita hadamadingo bulu jannin sunkaro karo belola wala kama kila sallallahu alayhi wa sallam aya banja kaske kaba koti bake muslimo yadun arajabo kono yafunti wo kono yadun sunkarma kono yafunti wo kono yadun sunkaro kono yafunti wo kono hanin kabi alamete la junubolu tutu woske kaba kubat ite marigi fangnyante fankoro sila ila ke barolito ibe baraka melula katu sunkar karo mbe tili kilin na nyinin kanga kono malon atilo nyimmu tili jumale tili tan sabo nyin kono imma tili muwannin konon to kono jongo si ala dani doron fo ala simbe sotondi tilo nyinna nemo nin khayro ni yamfamin ba kono fo man satalla si woke muslimo mume beyen sirtuma asunnalu karbalom nyinti jannin kila kana
ku jamal le keta karo nyin kono jannin akibaro be futala kila muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tuna man satalla ko aya farla yantelu kan nyami aya la mo fololu kawanyale melu tambitanteli nyato bar kumo kum fadula membe je wolam nyinti fonsi silang alala ata dum kole yata bakele de ala nya silango akole yata bake bar muslimo niya soto doron ikunno diyata dunya ikunno diyata yawmal qiyamah adaka soto no nyin karum fanan kono le de wa ru'ya anna suhfi ibrahim alayhi salatu wassalam anzalat laylatul ula shahru ramadan nabila ibrahim la kitabu kafatango ajita sunkaro karole kono atili folo wa tawrata li sittat layalin min ramadan aw min ramadan nabila musa alayhi salatu wassalam atala kitabo jitana natala mu tawratoti akan akanyenta sunkar karo atili woro wolunnemu tawrato jita bada 700 amin sanji keme woro wula kola musa nin ibrahim tema wakola tawrato natana ji wa zabura fanan jita li isnata asarata laylatan minhu sunkar karo atili tan anin fula zabura jita nabila daud kan wala karola zabura nin tawrata tema maana nabila daud ani anabila musa tema bi 500 ami sanji keme lulu wala dunte tema wala inzil linzilo natale mu bi kamen kumandi bible men jita nabila isa kan alayhi salatu wassalam wajita sunkar karo atili muwang wanin ajita sunkar karo atili tan anin say li 18 tili tan nin say bada zabura la jiyo kolala bi 1200 sanatan sanji wuli kilin sanji keme fula wala dunta nabilai isa anin anabilai dawuda tema zabura nin linzilo tema sanji wuli kilin sanji keme fula wala dunte tema wal furqan natalamu qur'anoti ate fanan ala jiyo kumaseta li 27 minhu sunkar karo atili muwan ani worwula ala jiyo kumaseta wala la badal linzilo kola bi 620 sana sanji keme woro sanji muwan wala dunta linzilanin qur'ano tema maana wala dunta nabila isa alayhi salatu wassalam anin kila nyuma tema wa an ibn abbas radiyallahu anhu abdullah ibn abbas almumasatallah ne malama anafa almu ala ne malay fuloma annahu qal abdullah ibn abbas ko sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akay nyimmoy ala la kila nyumala sallallahu alayhi wa sallam yaqul kila nyimbanjako law ta'lamu ummati ma fi ramadan latamannaw an takunu sanata kullaha ramadan akoni ayataranu man tolu ya long membe sunkar karo kono nemo membe sunkar karo kono junubi kafaro membe sunkar karo kono kamforoya membe sunkar karo kono jongo ka sutiya alala nyamen sunkaro kono alaka jongo kanu nyamen sunkaro kono
jongala junubo ka tutu abala jato bala nyamen sunkaro kono ako sambi num mantolu be natala sanga mume beye ke sunkaro karoti hakke khayro men ba kono munafanga men ba kono a hero men ba kono jondingo yen katun atalamu karoti men ngalon ko duwa jabo karolem junubo tutuwo karolem ka ala soto a karolem shaytano fananka siti karo nyine kono kato sun karo nalota dorong mansatalla asiyamaro di puru ka shaytano ka siti karo nyin kono la nyin kammala ko sunnali sila sungo isa keno nyamenna wa kammala a nin sun karo lota wato men na karo funtita dorong iko karo felenti alota iza halla hilalu ramadan shahal arsu wal kursi wal malaikatu wama dunahum yaquluna tuba li ummati muhammad alayhi salatu wassalam بما عند الله تعالى لهم من الكرامات واستغفرت لهم الشمس والقمر والكواكب والطيور في الهواء والسمك في الماء وكل ذي روح على وجه الأرض في ليل والنهار إلا الشياطين عليهم لعنة وكمل ننسون كارو نا فنتتا لا ريسو كوري أن كرسي شنفتا ورولو كمامن لا ريس كمامن كرسي كمامن ملايكول كسونكيتو سانسانتو إسافوكو أرجانو بكيلا منتولين ملو عليه سيما يندي أي جاتو صحياندي ay hakilo dila natalam limaniya hakiloti foybe sunkaro nyin karo sunnola koni arjanno be nyim moliyen malaikoli su wuri wala isi sonkito sansanto kana bula banko kan isafa arjanno be kila mantoliyen karuba felalo tade karo men ngalon ka bunya yata karo men ngalon a hormata karo men ngalon nemo ba kono karo men ngalon junubi kafaro ba kono karo men ngalon bunya ba kono karo men ngalon ko tilo ka kafaro nyinin asunnali tilo la nyimmalo nin tilo funtita akatara daniro ke kan man satallala fo alasiyam fa kamolla junubolu tutu melibe sunkaro karo nyin iba sunkan nin karo fanan jato lan kenemata karo si aladani sunnaliyen fala sila junubo tutu lolol ka aladani sunnaliyen fala sila junubo tutu kunolu ka aladani alhawa kono sunnaliyen fala siyam feyen yegolu yewlu ka aladani fanka sol kono jiyol kono sunnaliyen fala siyam feyen dafe wo dafen ninniyo ba jato bala abeka daniroke man satallayen sutola anin tilibulo fala siyam fa sunnaliyen kela junubo ka tutu namanke shaytanoti lanatullahi alayhi shaytano atabuka ala dani nak pour fala siyam fa sunnaliyen wa kammala man satalla sidali malaikol yen asafa malaikol ko izalu salatakum wa tasbihakum fi ramadan li ummati muhammad alayhi salatu wassalam ala safa malaikol ko alla sungolu mana alla salolu an alla subhanallahi folu ali barajo be kaf nyoma ali ya di sunnalula melbe nyin karun sunna a ñaama melbe karo ñin sunkan imanan wa ihtisaba lillah
baraji koroso kamma ka sun ala taala man so dammaye jannin ka continue ka tambi ala malika manke sunna bele kanyi soto de dobe sundi wota nyi soto la wota nyi nema ba soto la atanyi junubi ka faro soto la mo dobe je wobe sundi fentayin ala sungo kono namanke kanja kensonti konko kensen kila la yabange wanyama sallallahu alaihi wasallam ako wa kam min sa'im laysa lahu sawm illa al-atsa wa zu'a sunna siyata fentayin ala sungo kono namanke konko kensen ani mindo kensen sayin ñaadi sungo ye sartol le soto nin aya tara wo saratolu ima woli ke doron abe ko konko ni mindo da malake fa abe woli kono sunna ni sunta ila sunna katran ebe sungo kuntula menna ay ke halaloti ay ke halala fangoti de ebe sungo tela menna ay ke halaloti haramo ni sungo kuntu wala abe ko buku sumnala bo so bar koso mambo koso be tarla jele nyen kamala ko sunna terango ay ke halaloti wala tin kila sallallahu alaihi wasallam aya ay abange abala sunnoto ay fen saba tombon sunna o sunna isakata ka sunna kato ke wolula kila la sunnolem sallallahu alaihi wasallam folo tamare niaso isi la sungo kuntu wala folo wala mu be fen folo men domola problème o be jele de fen folo be men domola ha nimmi wato sita itala domor fen folo be kala menti yakata wayke halalot ha ni mi spekta ye fen folo domo men amanke halaloti ila sungo nyin abe ko nyama jaro ye kima dungala abe kala banga ke se mun ku kensonti se buku toti aka be tinyale ni man tamaro sotono katun tumado hadama ding sikori nyawonya isi saye kori nyawonya tamare ke se kilingo mamire be kori la wo songola pour que la sungo kuntu wala ni ma wo sotono ni nono soto isi la sungo kuntu wala ni man nono sotono ji kensengo alama mosi fuare ya nyawonya ji kensengo ni man asanno abetara jibidato ni ma sotono jibida kono abetara kolon kono ni ma sotono kolon kono robino hoti ba sotono hotole pompo ta ni ma sotono nyili beto ite mangala so sanno katite ni me minno aji kandirimula e mangala so sanno e manji ko ten sotono mo holbe sun kunto la wato min afoy alin so ko punya kili na ngammi mamira mosi nindo ye bali mamira do be balla alin so ha ni ya dila ye so wala ya dila wo mu halalo lati yin ko punya kili njiyo me ba min e be la sungo kunto la menna isi kori nyawo nya e saite kori ta nyawo nyama mamira si fo wala mamira nyir kumata bakele sungo kuntu dula je problème o beje ni dunga sungo fanan kuntu duwara mo beje niano ni makaranno arabi kanto afoyla kamala wato me yemi jannibe hadumela yejiyo min damin wa immaytela tamarewle dongo dole beje fanay bu ka ji kensengo folo min no foye ji kandole min hado yata nyaawo nyama woji kando be sukuro men kelala hakkili tuwa kude ayke halalote de bo sukuro don dinga men kela woji kando la pour que la songo kuntu wala hakkilo tuwa kude ayke halalote de
kono e kandi mol man kiliya dole be je foye ji kandole do mandi min folo hannin aya tarebe tamare keso tamare o kunto kele da bar foye ji kando do mandi min folo ha mbe je kono ha janne mbe funtila je kono ka je faham baki je kuma ya ta bakala mal sungu man ke nyinti doron ka fo konte do morkela ntem minna ye tara wonyama wula royesi ite ken ya la pila la doron o maliki sane ya ye palato domoro sifa mu me be londi e be fan kala mutala wato men hanika fitiro fan salaka ke bulu masiboti ha ay fana kide mutale ha ay fana kide mutale ala ya ha e kenya lo mo wala tin wo kammala je kuma ya tabaki je ka je fahamu sungo kuntu dula ala maliki niyo sungo nyin kuntu foy pareta ni ma fono allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu ay mario ngal sungo kuntu itala dam malaka made mansum malikiye mansum abuye mansum moko tayyen nsunte ita ala dam male mansum baye mansum faye mansum karamoye mansum moko tayyen ngasungo nyinke ita ala dam ma allahumma laka sumtu ala nsunte italeye wa bika amantu ala mbelimani yari ngela de ala mbelimani yari ite alala ngasungo ke ite ala dam male adum be sonding mbe limani yaring mbe dankene yaring ite ala dammale la wa ala rizqika aftartu ya harje o men dinna yen harje menna domo fento min fento nganna sungu kuntu wala la faghfir li ala mbe tarala mbe danila isiyam fanye ma qaddamtu ngabarol meli tambindi jannin sun karobe sila nga barolu melike ayatara wa barolu mambe ta alama anin saryango manta amanke ta alala yamaroti ita alama yamariyala ni diyala yen dungato shaytano yen marasa ndunta wa bara jawsi falito ala yam fanye wala ala najulubolu tutu ye yam fanyen ngamelu tambindi ala dukare nyedani idan malaka julubo kafarno e nyanta nyim fola ne domoro ke wato men kana hadu men nyinna doron etey domoro ke la damen dole be ni grota dame ka I'm sorry ye domoro ke fey fa tep ye grot damen doron e kabara ko I'm sorry wala ye domoro ke fey fa damen ye grot ye sabaka he ko bi sumbe na dala lantela bi min do si fayam idunta kacha kono min do be nam fala bi konko be nam fala bi ngabata sifa ke bi ntata damen bi ntabe nan sungo kuntula nketa tenne nsaita tenne ndunta janna ntata funti janna janni be o be satala tembo mingi teye la sungo kuntu tamare keso le la bang nono le la bang jio le la bang nyin kuma kan yanta wala la laje wala nyanta kele la kuma kan foloti marji nganna sungo kete alale yen mfele nga sungo nyin kuntu ila harja kay kan ni ma fono arabi kanto ye kawo kam moy afo kangala alay kanga be moyle kafon miya fono arabi kangala wala mu dalilo ti tete wo satala hani afoyila kambala yekanga men susu afo kanga nyinna e ba fala kanga nyinna nyaadi tembo me tema fono arabi kangala sai te ba fala le kangala nyaadi de wala nyinti ko marigi ala nsunte ita ala le idama ngasungo keta ala le mfele nganna sungo kuntu ila harja gele kan yang harje menna ala siyam fanyi na junubolula melu tambi tambulu nga junubol meli bara ala yam fanyi ani nga meli dugundi folo men ngalon ko mandungeto bari ndunta fenfento nga bara saytano ye marasa ye ndundi je ala yam fanyi wokola nadiyate kaseto londi yabe fandi kacala nadiyate bar silay lañin kuma kan la nin sungu nyanta tala nyola tembo me tay sungo kuntu doron
e ke la faylo dample yo ye la kayto wo tilo yo batani wo alhaalo men beke ibena nyina be kala signal nyina mu signaloti tampula bangti membe kala bala e ta fangala ba signala comme ngani ngabin suntale kankar kunda kari sa malik sane nta malik sane basay nsuntale bi yaqub sise bakadaj nsuntale bi ngana sungo kuntu sayila sayino nyimbe kala nyum kuma kangleti ene nyine betala kata alakan wala sabje kuma ya tabake isibata nyawonya isi jakali nyawonya ma isi hawja domoru kula nyawonya ma kana nyina nyum kuma kangala andun doli beje nin wadano sita damin nsafa nin sunkuntu wato sita e ka hawja domorola ka siya e hakkilo e bonyum kuma kangala katun kana fa ni wadano sita kat sungula kunto mantara wadano bala nganyim fajan sinya jamale la kila la sunnolum sallallahu alayhi wa sallam ka ta'zilo ke sun kunto la mana ke tariya ka sungo kuntu ka tariya ka sungo te e ka sun tilole la ma fe ka sun tilole de e ka sun tilole la nin tilo boita ela sungo kuntu amande nyinna ko wadano man kuma jama to ntenna sungo kuntu la hani de wadani la men fanga be wadano kela jama to fitiro be suto le kono wadani la men fanga be wadano kela jama to aman kan ye wadani ayatara imela sungo kuntu imanyam fitiro salila inin sungo hani kabo mbat folo nga sali folo janne be domor kela nota nga domoro kenta salinola hani de ebe sungo kuntu lale adoyata nyaawo nya yebo sungo kono hanna be kele jida kutu kilineti ebe wo tambindi lale folo yena wadanoke imma yena fitiro sali ye fitiro sali bara manke e kare te fele min kan wadano ma han kuma jamanto suguro e kawo dugundile fajan ni salato tema mingo e kawo tariyandile ye min juna kila la sunnolem sallallahu alayhi wa sallam wa kammala ala malik nyindula jang mogol si ñoko hakkili bulandi yala mogol si je hakkili tubake adama din jama ka nyodan sun kuntu dulatole dolu taka tu koma jele dolu taka sele ado kono hanin kabin ko sunna jama be je sunte yala nga jemal eta be sundi ebe koma kumarola ebe sundi ebe hadama dingul fayla nyokan ebe sundi ebe faniya fala ebe kuma fala memman soto andi be sundi inin ala tema ebe men sata kan aman soto mu me ka man ke tonyati e fanjam fandiyala ebe sundi ibe nani rola nenir jawo bolay da kono fodori be je ni fitno commencé sunkaro kono isi sabar ndi nyawonya faka jareyen e ka fo ni na sumu yanu ay tinya etama long fasike wolum pilo me yo men sum mbe men yinin kankaro nyin kono imalon fo wolum aban sile ite ko ay jareyin jusola bo kammala e ko ninna sumu yano ay tinya kuma kan jawo aka sumu lan jurule dole fanan kanyin ke seru nga fo le nun jam isafo ko bayri mbe sunding ngana si nga lodoli pile damol tanko doron bayri ntamo ko makumala kila la fatandiro be jele sallallahu alaihi wasallam man satallala dalo nata je abemu khutuwatu shaytan lati shaytanu la salame sengolu lemu nimmo fanga be lodo pile la be damol pile kan ni futata ma fangi mankan ka konto aka sabu faka salwato sawndi dolla woto wakamma ye fatandiro ke fengo menna abelo do pilela
ye fatandiro ke fengo menna kila e fatandiro kala sallallahu alayhi wa sallam wa manyankela wajiboti ito sunna kan kawo bara sunna la de wa mala ala fin konlet ala sino wa mala ala batolet ma fo fanan ebe sundin yela ite salfana salla ite lansaro salila fitiro wato ibe hadumerin domorola ye domolala fitiro wato ye dan nafilo wato sita ye konte be tembo men to folo mbem fonyondinnal folo abe ko salfana man sali lansaro man sali fitiro man sali safo man sali ye farla nani be boyindi farla kilingi farla nani ya be boyindi farla kilingi sunkaro mu farloti nyami salwato mu farloti wanyale ma sunkaro farlo ma sumuti nyami salwato ka sali farlo mati wanyale ma dalila jon kamma konkoni min dole yete batandi wala mu sababoti nyim farlo min ibako no sunkaro waketa sababoti ye salola farlo boyindi nyimu masibolati de nin sali wato sita wuli ye sali ya ala wato dial ibe kuwo ku kunto abula ye sali nyeta du ngalon ko niyela wo sali watolu ibuka bono e kalama ibuka wulino melibe kumma ini melibe je afoye nin sali fana sita lin kuni nin lagan saro sita lin kuni ye wuli ye farla salo ni wato di awato la ye sali wato ke awato la bari te ina tar wo sungo kono wonyama imanna na song ka sali wato ke ibe tuluna sali wato la ibe tu kanje dalila jon kamala kombe sondinne mbata tale sino le yenta mbe sinorine ni wulita wato men nan si sali bay mbe sun karola kono hani alama wo yamaro dimo kilinna ye sali wato dugundi sungo sababu kammala mogol si je fana hakilitu bake nyendino ay nyinin karole kani kuto itamam fem fahamu nyinin karo keje ebuka fenke faye wonyama komen a do pato ngani ka skeno abete atale wala skeno abete hani muslimiya nyin kono asikeno teji nin farlo nata le farlo di anyanta di la wato min ya di adidulato ni man futano adidulato adi wato la je kuma ya tabake sunkaro ka sungo ke nko amanke konkonin a mindogo damati bulo ka sunne singiye sun nyaye sun daye sun sufuole sun e kana tara sundin yeta dulato dame mandiya alay e kana tara sundin ye fensike bulola min haramuta e kana tara sundin ye fen sate dala min haramuta e kana tara sundin ye fen jube nyala min haramuta nyeli be sunkaro kono hakili tuwo beje pour que hakilo tuwol ku e kana dum baro nyin kono aya tara etamari gi bo baro nyin kela a ebe sundin amanyanna kake isije hakili tu bake sunkaro karo nyin kono e kana barala ni nyili be kantano doron e bajele la sungo be kala mo nyuma sungoti ela sungo be kala annabiyo mo la sungoti ela sungo be kala kilare ya mo la sungoti ala be la sungo mutala yawmal qiyamah be ala jela yinyala ko ndam malika nyoje nyamin ala be diamu leyen ala be dali leyen e be diamu la leyen kilare ya tarlal tema kanna sorte tarlal tema nemo be warama mo wolati bari
kurang jamal buka magam fonin sun karo chomantana Allahu akbar kamara kundankol ni sedi kundankolu suso kundankolu ijama beji ila kuranglu buka wuli fonin sun karo ko sayi sun karo sitale tata leptani le fonkole benna konole kandimin khole salibenna doltam toñalati nak natara toñama bela wo kay wo sahata bar sunkaro maslanya kam ko me ngani moli mele foten itali ken daji ko lam woti ka kurangale fanna dorong ka kurangale fanna dorong ila ke balle dunga jawila dindinguliti kamara kunda sedi kunda suso kunda ila ke balle jawila dindinguliti woto sunkaro karo karkili tilitan sabana siyata imma til muwannin kononto imaji ni mallanna ha kayto tele fete yamiranta silanta sunkaro lale fete yamiranta silanta sunkaro lale asilanta lale na alfa dole kanyim bangia ko ako dindingulu ni be nyola nin dindin do barta ko do ko fe amire lay ndo ko membe tabul nta silanta nyi nyale ka akay kana landi de asilanta nyale do ko nyi wala sabata futale wala tinna ko fe amira ila nyi ndo ko membe bul fe amire nta silanta nyi nyale asilanta nyale woto kamma usas barani karo dum mon malam ko nema karo dum nyentide no be dan katande kili yo be dum karkile e malo fa jara be karla te malam fa be tarla fa de tarla ñinam problème ot bay ite betake kun fede do be je serum nkatar ñum programme ko la mari be sira be la moy kam mbe ñin tembo men to 5 tay o be la moy ro la kirale wo be banko la koto serum do be la moy kan ñinan teng o man tare la moy kan imari gi imalong fo jari tañing abe tarlale fati tarlale man fello ngato wot ning wato menye tara e fam fa kono de jonna ne yame duniya nyim balwo kono e ko kankar kunda kare e ka fata e ko mona keta e kay sun karo men sun ko konko ni mindole ya fa jonna ne o moy sun karo fan sungu mu jata kende yalete aka kura mesenglu ban jato kono le aka kura mesenglu kele jato kono le sungo ka jato kende yandile barje etebe kuram fefe la sungo kono sunkaro be na sile be kuram fefe la ida mel be di min kannun kabrin sunkar ma kono ni kono yetulolu maga wolula e be dembula pour sunkaro nyin kono la femme ngalo ni ya be calculate e ko mo do fo jando mi alon ko drame kunan ko e ko daji ko molde ba drame kunan ko daji ko volti alay ba ke ba be moy kanne de woni sinda ngala sunna silla o de bajala ko sa link karo ani sillal wol baji silla kundan ko wol bondi je fere se ko ni karo do karil mi alon ko na sida misil mo nyandele ngam fa te fam fa to because in mum malam fo jari be tala fa be ken dalen fo tala ta wal min ala ni do tare be ken amanjere dal tano do kan borol ni ni wol sa benna ko non kan de hay blood benna ko no kan de usasa akram me son ka sia bakere aman ke jele koti ni talo ka tarle wala dum te ko ni sunta kuram mum ben bala ka wajabile o be kaje ka boni karo ko alay mari na akata ka ba koti de men masibo warata beti fentela sunkar ba kono ni yimbe do muta yesilo muta e futata tendali to aduna dol fanga be jahane tenda fangate e ka suti konkondingi ci sunkaro kono asidunga la bungula ay domoro ke fay ke gir ay mingaka ay funti anya kuya ay abulol taka dalu susa da turo santo be ja amanya kuya muso na de moro ke o tamola o tumola kanya kuya
sanya kuye safo senatura iba ke kan jonna iba ke kan joyi ikumo isatara dulado liye funtiye adama dingo mukhallafoje fentala jatobe kende yaren abe domoro kala silo kan mburo babulu abe burol nyimila abe jiyo minna abe sika sabala kome wala diataye dobe yeni kay famous ko ko tala sumni na sumbale amuna be woto mo yalna dalilo me asabun taman sum dalilo hana kiline teje je imanna ita adama dingo hanni ayatara ye kurang soto imma ye dalila koyo soto iman sunno inyante imabola ye domoroke amanke ite mente sunding ko ye chance dilale pour ye funti banta ye domoroke mobe nyala ayatara lo juro libela to nya lo juro membe koyri koyta sunno la bari mabo ye domoroke imanyan domoroke la bedo kono gara solito siloli kan etabe domoroke ka wolito dole be je ka fa ko ntabe do ko menna na do ko nyin ani sungute tanola jonye bala do ko nyin ebe mun nyinin kanje duniya nyin na fulo ngame ko le jonye bulala ebe la balu nyala nyinin ila balu tambita balu nya nyinin tambita lakira balu wala ba duniya la nyin balu o mengi sabe topoto no yakafu nyoma sai yetabiro ke faye mo yesiya kunte ke ba do mala doro ala eliyota inu o konko jawo ita yawmal qiyama e nyanta baluwo be balu kendo be damin wala mul akhirat muna tinne tete non dadala duniya la baluwo nyinin kammala mumbela ita muslime dinto ni kay kafiro ay kam fe kamma afa yenta famu alima anta famu alima molet walla antalmu wali bunton kollet mfala gore ko to be jang ni man ni sitete bulije hani bate bulije wala ro nyun kunangle eta bitiro la fo ni keke benale e fay ni sollicite je tama ni skeje je hani si sete bulije eta ka wasu wo kore ko to la nda fama mo kendote ni tama ke mo kendote du fa annabi mo man soto mel yalan koy dingili dunta jahannam don la musolu dunta jahannam dolu fali dunta jahannam nabi mo annabi nuhu adinkew ata akunna kuyatale adunta jahannam nabi lut alayhim salatu wassalam ala nomonyo wa ilatu adunta jahannam nabi ibrahim alayhim salatu wassalam afa azara akunna kuyata adunta jahannam fir'aun lanatullahi alayhi ala musobetiyata asiyatu fir'aun adunta jahannam etabata mo kende du wote bata qabila kendo to wala ya sabu itata alabatula kana alabatu ya juube kana sal ya juube kana sum ya juube tu ilo alabatu baliya tan ye kuntilin alkiyamale balon ne ye kuntilin dulala damente kuntilin dulat ete wakili ini ala tema fen tele fondinke ibe domoro keke ba ke kan jonne kungo majusi o dole sotota al majusiya mi alon kafiri sifa do lamuy telefananti e buka jalanga batu bare buka ta cioj ande buka sali ka fay majusi o wo kafiri ke bayin lundo abe tambi kan aya dingo tara marsoto abe domorola aya juube ako adun dingolom nyintide atata no ma ya bulu kungo mutam aya gos kende ke fanan ka lapi ka kosi aka ngamune ke aka dalila jong yitata muslimul hakko tankala fete malon ko muslimolu dina tiyo do dina dun tiyo do be kamel kuma de muslim nyin karu mu wala horoma karolet ila bunya karolo nyinti wolu be sundin ne la sungu nyin wala nyinti bu ka do morike bu ke mi etabe na do moro kela wolu nyaale be jube la logo be la woyo butero menke adingula ala malika fata ala ya dundi arjanna afata ala ya dundi arjanna aya dingo bute dalilo menna pour ay muslimol hakko tanka sun kar karo kono afata ala ya dundi arjanna anana man sali
anene man sun anene man jakobo aman kalimat sadat fadala ay sunkaro men bunya aya horoma faya wuludingo buute sunkaro la ko sabula sunnal la ko kan pour sunnal kana nyabo adingi fe adingi la domoro nyin wala kuyata yen sunkaro la horomo dingu nyanta wo tankalale ay sunnal la horomo tanka ay adingi buute wo men ala ya dunde arjan saka sunna ita muslime dinto ite ye bori sunkar karola iye bori sunkarola iye silan sunkarola iye sun ye domoroke ni wularo sita e kawo dolle tara e kamera fay kana faale isamira ten albanyin ken samba leptana bita kan lakirale hakala siri saranya watara nuwo ba fale ko andum man fama de ko man dinto de ngadon din domole de jiyo man fama kono de domoro man fama kono de bari te ko ala halo menki ebe jo nyamin kan kad malla ala kemu meye fennun dingulong han men nunta fennun dingti ayalong sai ka jo nyamin ani te bo menki kay ba ke kan jonna ko kan abe ko mol kan ta faytama e mansum wala tin nebe fanke ka wonyam ni futata lato meli be lo yedomoro keje yena la suwo kono la nyaku yari ibe siri sarala e kete be sundinde fete malo menga fengo be longa e fengo be kalamuta e fengo be da ala wonya be talal to kare mo gol yo ku sifal bula aya sabu muslimo dolu ika dina kote mo dolu nya dundi dino la muslimi ya dino la muslimi dingu dolu be je e ka dina kote dolu nya dundi muslimi ya dino la osko iteme mu muslimi dingoti itaga buro sang ibo kinna jisuma be bulu janna ibo minna e pareta yedomoro ke pareta wonyama yele sika saba yala kan cristiano be siringa be jubela wala dole minna be siringa be jubela yamera sinin ding etabe hanila fono la we ko nyin ku karibu la kujawole isi hani ita la kafa man sama ali fatanyola alima ta police kada albe kella albe son kalale abe kuma kanga men fole ya ta kunnetu bari mera dino bunya e mera dino bunya ata nyaabe le betulun kange na dino la ata fana memma tala ni diati bayra ta mantar dino nyin kono e tay dum be bulala te no mamuna la ka tay no mala woni diya nyin na ka fay wotu e tabe dino men fan folo me te fan folo yo feya nsa fa ye fan feya woto muslimo li jang hakilitu bake muslimo le jang hakilitu hadama de fangale be fan kantala ni ala e ka sungo ke imanan wa ihtisaba lillah ala dam malayen alim baraji koroso bari ala usas mulka o sifa ke o daji ga sifa ke fam mabo yanol ke mira ala beje kan wol duka miro soro tamo kono wato awodo la hani man chan soto wati men ni tata sungo ke wolun kilingla e ba ke kam mo olle yende e buka sunke moye sungo e buko ke mo yede e kawo ke kungle ha nte malla fi maliki yalon ko mantar sundimbi fonda sunka maliki le mantar sunka ngete ende be sunkan alale annu nasu dalilo be laare nyina kanko ala si ala en juwala yawmal qiyamah bar mantar sunka ngete puri tayelo yafa ko ambe sundinne bi kar suntale bi aytil nan kamale fante be sungu mantar sungu kekete mbake kan alale yen kungo wallahi duniya konko duniya mindo no yete borindi sun karola aya sabu iman son ka sun yomal khiyama konko yomal khiyama mindogo ni lota lo lungo wolungola isi nimisa nya jawla nimiso men nimiso nyinte na fala nimiso men nanata bono le bala fereng isafa ni ngalo na duniya balu ko no sankartan nin kiling nyim fang e sankartan nin fulo nyin tabe wakillale mba bele sunnan tamminna ka besu yala duniya konko ina ma konko sifa mere konko yo mo mutafanu wo ija no kada mo wole be fakale ko ba alkiyama konko kanu wole folo ja jannu ko re bala nyoto amindo aka kan kono ja fo kan koro nyin fo ala sogo nyin fasla fi nakila nyogo bala konko ni mindo
kan kono ka ja ko nego min do sabula bar dul ya jam min do e ma nyaawo nyama kanji o me kamen kunu ado ya ta nyaawo nye ka do soto kono de ha ma fa fana ya ka fu nyoma faay si ya kunu de mo fa wonta kitab mo sata de nani bar komen ay ko ha komen kan kono jiyo dala hada madi wul man kiliya do be je a kudo site nyamba no man do nyamba nga komen e kan kono kan jiyo be tambila sina ko ngamo de ko serial ba ko te wala ke mi je ko fani ko malike ko de mo fa de fode de afon je ko nko ka e kan kono kan jiyo nyin ko kunu woni sunna la njuruma nyoma fenna bar mafo ka kafuida kono dadio kafuida kono faga siya ko le kana kunu isa fe be min kan Allah mo fode hani woto kam sungo kila ya bangi sallallahu alaihi wasallam an kambe murraje akoni muslimo yalon nin hadama dingi yalon nin mantolu yalon membe sun karkaro kono nin ayatara mantolu yolon nemo junubi kafaro ka sutiya alala kayan fa soto alaya igadiya alayen alagay kanu agay la futundu kuwolu tutu yen iga ala soto nin agatare teye wolon membe woto sun karo kono sambinu ibe natala sanga mume bega ke yen sun karot ibe natala wala sanga mume be abega ke yen sun karoti hake nemo memba kono barni agatare mawolon e mawo nemo lo wokono wo mo kudole timme yala kaba kuyata de je montoro la wati tan la jamma fangala niya a calculate a keta nyaawo nyaabu katami montoro la wati tan ni nani wati tan ni lulu na siyata wati tan ni nani kabo tala woro kata tala woro wula ni yo konti amantami wati tan ni nani wati tan ni lulu dula dolbe wati muwan sunkanne dula dolbe wati muwan ni domandin sunkanne wati muwan ni kili wati muwan dolbe wati tan ni say sunkam montoro la wati tan ni nani damma wati tan ni nani doron wo doron kono wo doron ke kane min 14 hours wala 15 hours wati tan ni nani wati tan ni lulu kana do moroke e kana jiyo min inya kasila ni di alla ni fitiro sita niano jannin suba tema domoroke ye min silan kay bito to tebulu problem teje suto mume be ni ana be ke domorote nin tilo bota tilo la bo wato e kana domoroke kana min na boy ta ko te ke domoroke yo sansono lete kan karkilin ne kono karkilin o karkilin dam may ka kori wala nyimu kaba ku balati de kaba ku wala mu min ngala sembo warta woto wa kamma sun karo la karo ala fi samanteya hanin kabi ado mu nyinti ni sunna be laari sun karo kono wato me tebe sino le laban imma mantara sino kambang bare madama ibe laarin ne sun karo nyin kono ni tate maganta ila lara kan ila wa magam nyin dorong katun fenke atodum wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu shana Umar la ya bangi an nabi alayhi salatu wassalam ako alala kila nyumma ya bangi shana Umar ko ako kila ye nyim bangi sallallahu alayhi wasallam sunna yen membe sunding sunkaro kono abelarin iza sayqada ahadukum min nawmihi fi shahr ramadan sunkaro kono la ni magam tela laranga kam aketa suto leti bang aketa tilibulo leti bang aketa wularo leti bang ebelarin banku kensangale kam bang ila sajadi kannum bang baso kannum bang larang kannum bay tele yalon sile belarin dami ni magam ta dorong e yelemata kane karado kan yaqulu lahu malaiko safay ko kum
barakallahu fika malik wuli alamu alay baraka alamu alay baraka kila kuto sunna ni magam maganta dorong ila laranga to malaiko safay ko wuli kari sa kari alamu alay baraka kila kuto wa rahimakallahu almala taala man soye nema fa idha qama ni wuli taylota bi niyati salati pour ka salo ke nganewla alay bi niyati salati salo nganewla comme mbena je satala mbena dunna je kono nyatondi domandi nyin kamala kon ka fanyame na wato mu mebe sunkar karo mu nyo fufuolet alabato karolem fufuro karolem nita hammodo yata kono han arkam fule buka salino eta hammodo yata kono nyindo hammo warata kono abe arkan keme salla abe arkan tantanglu salila abe mansatalla fin konna kono abe aljayla ba tentula kono wallahi alita fale be yawmal qiyama ni yala barajoje nyala yetala barajoje ibajela be kanala kana yala me mamme miranu mo gol be nyodan kanga kono le wa kamala sirna umar ko ni magante la larango kan sunna ako kila la ya bangi sallallahu alaihi wasallam ni magante la laran kan malaiko safay ko wuli alamu alayhi baraka alamu alayhi nema ni wuli tadamen bi niyati salati yenyi nganne wosoto ko bena kan salikande aketa farla saloleti bang aketa nafili saloleti bang nafilo nyaawo nyama ete nyaawo nya salino nafiloto ete pareta salam pour kana sali imana wa ihtisaba lillah man satalla damma kamma yad'u lahu alfiras ila laranga folo la kaduweyen ila larang wala folo kaduweyen suto ningalla sunkaro kono nkana be kelati nkana suto be kelati ngam fambata alayen nkana suto be ke korondoti sunkar karo nyin kono hanni men manke sunkar karote surtout sunkaro karo kono du kare mbadi muslimolu sunkaro karo nyin asuto be manke horondoti hani wuli yema satalla batu wuli ye nyatelin alala ni magante wuli tawanyama ila laranga le folo ka duweyin wa yaqulu laranga safako allahumma atihi alfirasu e mario bedanila isikari isa so laranga la almarfuatu laranga membe koto taring arjanna kono la wa idha labisa sawbahu niyela fano dunye bala yad'u lahu sawb ila fano fananka duyeyin wa yaqulu fano safako allahumma atihi mario mbedanila karisa so fano la memu arjanna fanot wa idha labisana alayhi aw na'lihi niyela samato dum tad'u lahu na'lahu ila samato fananka duyeyin wataqulani samata simfulo sidwa isafo mario allahumma sabbiti aqdamahu ala sirati ya rabbi mario alamu yekari ya sintuntungo bambandi sirat salokan akana tenene sirat salokan wa idha tanawala al inaa niyajibiranta ato niyajibiranta komenta sallo wala salji mutaran yawata pour que saljiyo muta damenna isaje wo salji mutaran nyin tasallolom bang robinolom bang fewo fennom bang etabe saljiyo mutala menna dorom yad'u lahu ina'i iskaje keranga nyin fananka duweyen akafa mario iskari sai saso allahumma atihi min aqwabi zannati aso arjanna dumbu kantangla arjanna min fenglu diala wa idha tawadda niga saljiyo muta yad'u lahu alma'a jiyo fananka duweyen wa yaqulu asafa allahumma mario tahhirahu aw tahhiruhu min az-zunubi asani andi junubola wal qataya anala mistake kuodu wa idha qama ila salati ni dota salokan yad'u lahu al-bayt ebe bungo men kono bungo fananka duyeyin asafa allahumma mario wasa qabrahu wa nawwarahu fratahu mario be danila karsa na sataran kiyata lumbeng isala qabro fanundi yala dinko norandi ay wa zada rahmatahu yela nemo jidindi ay wa yanzuru allah ta'ala ilayhi
ala ke jube birahmati ala nemola nemonyal wa yaqulu man satalla safo ko ala o jube ro ni tala man sos dali yen enda du'a ila du'a watola ya abdi asafan na jongo min ka du'a be bo kanye telebulu wa minnal izaba ntalba jabila de wa min ka sualu etele bendani kan wa minnan nawal sorla mun telete de wa min kal istighfaru ebe ka faro nyin nan taala bulu wa minnal qufran yam fala mun taala de yam fatay alamo ala yo kembe yen woto wo kamala je kumaya ta baki a komen sangalito ndalita kela pour ka diro ke muna fangalu dolula komen ba fo kante nyamin nin ayatara imari giyano isake wanyama nin dun imawoli keno eta se salo keno dorong imanan wa ihtisaba lillah ismin salino nafiloto yawa sali wa kammala kila bange sallallahu alayhi wa sallam katum bi dolula tili woro dolula tili lulu mbe bi men kono bi wa kammala nsi folo nin ayatara melula tili lulo lo mu biti mbe nyin suta men kono ten kila sallallahu alayhi wa sallam ako wa man salla ليلة الخامس من شهر رمضان 4 ركعات يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وعلم نصرها مرة وقل هو الله أحد مرة كتب الله براءة من النفاق وكتب له من أجر ثواب من أجر ثوابا كمن هز 1000 هزة وأمطر 1000 امرأة يفتح الله له باب القناع ويصد عنه باب الفقر ويكتب له بكل آية يقرأها ملكان ويكتبان له الحسنة ويمحون عنه السيئات ويرفعون له درجة الواسعة كلاك صلى الله عليه وسلم karo nyin tili lulu comme be bi me konote ni elo nani sali lo wolo alam nasra hasinya kili lo wolo alam nasra halaka sadrak wa walana anka vizrak asinya kili ha melbe tili lulu ne ayata reta ma alam nasra hay mawno misal kam man soro nyinno arkan nani sali faqra ma tayassara min alquran من صنيات يبلو وكرن قرآنه فقرأ ما تيسر منه من صنيات يبلو وكرن ni ayatara iman soro nyinno ha ni ayatara du yano fanesi soro nyin kara iya arkan nani sali lo wolo alam nasra sinyakili anin kul huwa allah ahad sinyakili fatiha kola ala si kanande nafiki yala ala si hijila wulikili na barajo konto dila anin umra la wulikili na barajo konto ala sa harja kay bunda yeleyen as fuariya bunda soro nyeyen ado ala sa malaiko yamari sa fero leyen aya wa aya harfu wa harfu ite men karan ela salonyin kono malaiko lu sa feyen sede fure kili na barajo konto la ando ala si darajo ko tandi yomal qiyamah lo lungla isi darajo soto darajo men ngalon ka be sikarin santo wunata mu arjanno soto darajoti man satalla so keyin nin ayatara mel yalon ko ibe tili woro le kono bilamu walula tili woroti ha wa man salla laylatu sadisatu min shahr ramadan sun karkaro la tili woro kono ni salita rak'atani lo fula ya arkan fula sali يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 20 ني الحمد لله رب العالمين كرم فولا الضالين ينا قل هو الله أحد كرم سينيا موان كان له أبيكو أسكي إتمارجين من أذر جولا كمن صلى ليلة
abe ko momen ngale yesuto lo ka sali makama Ibrahim al kaba balala makama Ibrahim abe ko yesuto be kana filoto wolato abe ko salita makama Ibrahim alf rak'atin ya arka wuli kilin salije wa fi masjidil haram kaba fangono abe ko salto fananto alf rak'atin arka wuli kilinna wa kaman eni mosikanya mengalon ko tasaddaqa aga sadaqa bondi alf dirhami dinar wuli kilin dirham wuli kilin ake sadati wa ama alf za'in yokonkoto wuli kilin domorindi aduma satalla asdan kundiro keyen ila duwa sike mustajabatun asikeyen duwa jabi fenti melbe tili woro amurunta kota kete marigi ala siso kaman samira mogo aftara ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam menga kila man tol be mindo sunna kati ka sunna teranga dila wa immata ni tata fa wa sanga kono ima ifa wa immata ni fata isifa shahidan ishede furema aduma satalla aka soni andir keyen ila nibola wa yakunu lahu fi qabrihi rawdatun min riyadiz jannati ila qabro kono dalo sifunti yeje memo arjanno daloti wa yawmal qiyamati al qiyama lolungo fananna tilola kando itajele nyala ala sikuto sone yakeji wala mu melebe tili woro kono sa ni tamanyi salolu do keno kanatu wanyama kane la wanyama isimen salino wo sali ko tili woro la nyanta ka kuluhu ak sinyamuwa lo fula ha kuluhu sinyamuwa abe ko wala kanyanta kuluhu sinyatan nan arkan folo sinyamuwa arkan fulanjan sinyamuwa melibe tili woro to bi melibe tili lulo to bi arkan nani lo woti lowolo alfatiyo kola alam nasra sinya kili kul huwa sinya kili nita dum manyi soro li no eteye sora menno wo karan ya ayo menno wo karan iye men salino na edun sano fanan arkan fuloni ni sano tambiya lay arkan tan sali ni sano ha wala keme sali abarañi ngalam an nawafil ndalakangato nawafil wala mu kome jidindirla nawafil la khairati ka hero la fa ka khairo jidindi khaira jido dum man ku yama yen yawmal qiyamah ni ila baro yitela ila khairo yitela ya la feye ya jidi ye ila nemo jidite kata arjanna wallahi benata la nyinna ko na khairo nyin anyanta ka kafu fenna men siyata nyinti kono to diyala mu ni ta ko ngani moy malikila ani yaqub sisela bar salo nyinta mo wokeno esi men keno woke mbeda men noma ikana sonyin na yesu to be ke korondoti kumo kum fanga be jele noma ha kana sonyin na yesu to be ke korondoti han alama arkan fulema salino kana ke nin sun karo fata wato me benni misala isi bulo podde atara sun karo tata ha barakende kelal meli bara bali ka kono ya ala batu bali ka kono ya barakende bali ka kono wor fele yedan ala la jonyu ma bado ka fa ahmad ibn hanbal hanabila tolum imam ahmad lundo abe tambikan dindingul be feala tay be tulungul abe tambikan yela dindindo ya jube aka funyole ko alinya be nyin keba men na tay suta wo suta aka arkan keme lulu le salina filoti suta wo suta lo keme lulu aka wole salina filoti alota e dindingol jube aya bulo wulinda ko e marigo mbe danila e felen jayi kam fennam buka menke mbuka keme arkan keme lulo salino suto bar ala sembo dinna bang ngake no nota nim fata be tan jayi la taran nabarote kabo wolungla suta wo suta ka arkan keme lulu le sali suta wo suta na filoti hay ala batula be kerine de ni tabe lamfu ni tata ala batula kana batu mo be kerine be ala bato kanne mo be ala bato kanne de yawmal qiyamah lo lungula khafilatun rafi'atun e man do muta fenti duniya jang
ebe do purjala silo kan ebe do lokula silo kan imamuta fenti adi kiyama ibo jela bunjan santo ibo jela palasito ibo jela siran kan ebe fani jela wala ebe malaika ni jela wonoma inene ma memirai adi kiyama bo nyalama mo gol be jogo dan kan suto nim fano ketanga sinyo kan kaccanyo kan jele nyoka ha ayatara suto nyin tambita bundale la itama menno muna nko alabato man na nyin na doron konta man karan anin kabi nyokono to diala alabato man na nyin na kom man karan subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar nyiri be kono sikilin fonole ni man na filo nyiri fanando do salino walla ita ko ita wuli salila ime sali ko ita salila misalo kamba ni barata afa subhanallah walla suto afa astaghfirullah imma ya fa la ilaha illa allah allahu akbar imma fa alhamdulillah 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 ha tilo mume be janni be nani rol kilanu ko makumarol nin kaja firolu e be la do ko la walla be tani sagola walla be tale be na la ida koto la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya walla la do ko dulal to astaghfirullah astaghfirullah ida koto subhanallah subhanallah nyile mu barajol le timin sembo warata walla be la ren suto ha walladhina yadhkuruna allah qiyaman wa qu'udan wa ala dhunubihim yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi suratu ala imrana kono ala ko jongol dole beje meli alon ko itato inato isito ilato e kataranta ala finkonna isitare mirala sangani banko danyala ala man sanga da tulun kamma ama banko da tulun kamma mari gon na junubo tutunya ala yam fanyin ngar janna soto fe ko ta wallale afela kangoto memma be tanoti doron itara deri yeddo moro ke silam foy finfita wo maliki sana ya ni ko be nyin sunna kato bele do male tamaliki e kayfi sunna kato wato e te fawulindi nola si ma e te fawulindi nola sughro siata wo beti e baba to kela wati jom amalik e baba to kela wati jom foye fanto tundi tilo e mamme be do mo e to be do mo nola mi wat e to be do mo nola mi watola foye limiti kala mol fol kallo ke rekamma mel melo yala nte yelon nte yelon mel melo wato en jam fajande bade sama fana mol sembandi ko rek anin sini di fana nimbe ni yola inshallah ani wato sur bismillah fe ni tembe be jibero be lamba kala di yola allahu akbar ke betul ke jam fa amerika banko ka siata baka dole ni karo ke bare mbol fana be kala ni safi bismillah ni karo fana mina wato do no jabi inshallah dum ba fa ko la baraka baka ni mun na sun karo la kachat ni ala ko kana tan kabare jata studio fadi ma malik sana woni sete ko sise ba fa ko la baraka baka mun ben fe sama ni ala son inshallah ala baraka bake ngal be kon ton comme ala maliki ya bange nyamen kabri kumo damata watoto fem fem bete yata o bota ala lela fem fem tinyata doron o mu shaytano la barolati anin telephone kundingolu bari nyina mun na tonin na hammoti pour nyin kamma ka fendi membe kala be na fati dunya la kira al badima yaqub sise anin alhaj malik sane nzafo malik sane bay mala hijiku kala muta ngal konton bake ka fali be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu